Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу, иабзоу». Зылшара ԥку ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳчеи ашколи аԥсҭазаара ралархәра ицәырнаго азҵаарақәа рацәоуп аҭаацәа реиԥш арҵаҩцәа рзгьы. Ахәыҷбаҳчахь инеиуа ахәыҷы ицәажәаратә бызшәа зеиԥшрои? Ишԥаизнагатәу ашкол иҭоу, зылшара ԥку, мамзаргьы згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷы арҵаратә программа? Иалшома иарбоу апрограмма уадаҩрада ахысра? Мамзаргьы ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа дара рзы иҷыдоу программак алагалатәу? Аӡәырҩы аҭаацәа азеиԥш школ ахь рхәыҷы инагара мап ацәыркуеит. Егьырҭ иазгәарҭоит, зылшара ԥку ахәыҷы ауаажәлар рыбжьара дыҟазароуп, анаҩс иԥсҭазаара еиҳа иманшәалахарц азы. Даара иуадаҩу, ихьанҭоу азҵаара ҳалацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу, иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит уаха ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Асмаҭ Чуаз, ахәыҷбаҳча «Ашьхыц» аметодист хада. Асҭанда Анҭиа, Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ адиректор, ааӡара аус азы лхаҭыԥуаҩ. Алиса Агәхааԥҳа, Аҟәатәи афбатәи ашкол аԥсихолог, иара убас Алиса Хорааԥҳа, аԥсихолог. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Бзиара шәымаз. Раԥхьатәи сызҵаара, изеиԥшыз зҵаараны ишәыԥхьаӡаргьы ҟалоит, нас аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы иҳаҳауеит, 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа ииуаз ахәыҷқәеи иахьа ииуеи акырӡа еиԥшӡам ҳәа. Нас уи аамҭа аҽыԥсахрақәа, аҽеиҭакрақәа ирыдаҳҳәалоит, иара иузаанымкылогьы процессзар акәхап. Ус анакәха, иахьатәи ахәыҷы иҽиԥсахзар, иара изнеишьагьы ԥсахтәызар ҟалап. Абри азҵаара нас шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, ҳдырраҭара нас ихадоу азҵаарақәа рахь ҳаиасаанӡа, дзеиԥшроузеи ҳаамҭазтәи ахәыҷы, абри аҽыԥсахрақәа ртәы анаҳҳәо, азнеишьа атәы анаҳҳәо, ҳара ҳазыхиоума уи? Аԥсихологцәа рыла ҳалагап раԥхьа, наҩс иацышәҵап. Алиса. Ишәҳәаз азҵаара иҵаулоуп. Абас уадгыланы, азеиԥшны, аҟазшьа каҭангьы аҳәара иашаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит. Убри азыҳәа исҳәар сҭахуп, аамҭақәа есымша еиуеиԥшым, иациуа ахәыҷқәагьы абиԥарала еимыздо, абри 10 шықәса аҩныҵҟала иԥхьаӡоуп, рҽырыԥсахуеит, рыҟазшьа, рхаҿсахьа, рдунеихәаԥшышьа, рдунеидкылашьа, рыҩныҵҟатәи рыԥсҭазаашьа, рыԥсихологиа аиҿкаара, аҿиара, аҽымԥсахра залшаӡом. Иахьатәи ахәыҷы ҳихәаԥшуазар, ҳәарада, даарылукаар дәоуп, ҳихәаԥшуазар, диҿҳарԥшуазар ахәыҷы, 20 шықәса ашьҭахь ииз, мана 10 шықәсагьы ҳҳәар ауеит ашьҭахь ииз ахәыҷы. Избанзар, иахьатәи ахәыҷы дагәҭакны дыҟоуп ирацәаны иҿио аинформациатә технологиақәа, ацифровизациа ҳҳәозар ажәакала, уи ахәыҷы ари далиааит. Уи идунеидкылашьа ҳәарада даҽакуп. Иахьатәи ахәыҷы ҳихәаԥшуазар, са сгәы иаанагоит, даара интерес змоу дхәыҷуп ҳәа. Ихәыцрала, иидыруа рацәоуп, иаҳауа рацәоуп, идунеихәаԥшышьа ласуп уҳәар ауеит хазы-хазы, избанзар ираҳауа ашҽаԥсахуа, иаҳҳәозар, асахьақәа ирбо, акомпиутер аҿоума, агаджетқәа ирымоу, ираҳауа рацәоуп, ирбо рацәоуп. Иахьатәи аамҭазы аинформациа аганахьала иаҳҳәозар, убырҭ ирауа дара рылшареи рыԥсҭазааратә ԥышәеи еиқәшәаӡом. Убри азыҳәан иаҳҳәар ауеит, идыруа рацәоуп, аха иҵаулан издырӡом, хыхь иаҳа хыхьла идикылоит ҳәаны. Иахьатәи аамҭазы са исыԥхьаӡоит, ахәыҷбаҳчаҿоума, ашколқәа рҿоума, ҳазнеишьа ҳмыԥсахыр, иахьатәи ахәыҷы изыҳәаны ҳара иаҳҳәо идимкылар ауеит, даҽакала ибар ауеит, иара изыҳәан аинтерес аҵамзар ауеит. Убри азы ҳәарада иԥсахтәуп азнеишьа иахьатәи ахәыҷы идунеидкылашьаҿы. Алиса лыжәлақәа рышьҭахь иацысҵо, рдунеихәаԥшышьа ҳәарада даҽакуп, ишышәҳәаз еиԥш, 20 шықәса, 10 шықәса рышьҭахь рыгәҭакқәа ҽакызҭгьы ахәыҷқәа, уажәтәи аамҭазын дара рыгәҭакқәа ҽакуп, рхы иҭоу, изыхәаԥшуеи еиҿырԥшны, ирҭаху раԥхьа азыҳәангьы зынӡаск аҽаԥсахуеит. Убри аҟынтә, ҳәарада, еиԥшӡам ахәыҷқәа, аамҭа анцалак ашьҭахь еиԥшхаӡом, рыгәҭакқәагьы шеиԥшым еиԥш, рхымҩаԥгашьагьы еиԥшхаӡом, са сгәаанагарала. Иашаҵәҟьаны, даара иашаны иазгәаҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, уажәтәи ҳаамҭа иациз, иалиааз ахәыҷқәа, урҭ ирымоуп ҳәаада аинформациатә блок аартуп, ираҳауа рылаԥш ҳәаа мҽхак ҭбаауп, ииашаҵәҟьаны уи амырҿиарц залшом хәыҷык ауадаҩрақәа. Ԥхьаҟа еизнырҳауашәа убозаргьы, рыԥсихофизика аганаҿы уи анырра алымшара залшаӡом ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, иқәра иаҵанамкуа, иаҳауа илаԥш ҳәаа ашҟа амҽхак аныҭбаахалакгьы, ахәыҷы хымԥада хәыҷык иара иажәаҳәараҿгьы иԥырхагахар алшоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Аамҭа аҽанаԥсахуа ахәыҷгьы иҽимԥсахыр залшаӡом, убри азын иахьатәи ахәыҷқәа рыԥсҭазаашьа, рхаҭагьы, рдунеихәаԥшышьа даҽакуп. Ҳәарада, ҳарҭ арҵаҩцәагьы, ааӡаҩцәагьы уи ахәыҷы даҽакала изнеишьа напы аҳаркыроуп, даара аус адулатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, 10 шықәса рышьҭахь иҟаз ахәыҷқәагьы, иахьатәи ахәыҷқәагьы узеидкылаӡом зынӡаск. Уи аԥхьаҟа иҳалацәажәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳдырраҭараҿы итема хаданы ҳазлацәажәарц исҭаху зылшара ԥку ахәыҷқәа рыпроблемоуп. Нас ари даараӡа иашаҵәҟьаны иуадаҩуп, адырраҭара анеиҿыскаауазгьы акырынтә сазхәыцит, иқәысҵеит, иқәысхит, иара иашаҵәҟьаны ҳалацәажәару, мамзаргьы ус иаанҳажьроу ҳәа. Сгәы иаанагоит, аҭаацәагьы ари аус аҿы ҳаилыркаап ҳәа, ари адырраҭараҿы ҳара аӡәгьы ҳиқәыӡбаӡом, насгьы апроблема шыҟоу ицәырганы иаартны аҳәароуп хықәкыс иҳамоу. Ишышәҳәаз еиԥш, ҳаамҭазы аинформациа рацәоуп, ахәыҷы иқәра иаҵанамкуа аинформациа рацәаны иоуеит. Иаҳҳәап, абри иахҟьоума ахәыҷқәа иахьа, нас, ирацәаҩуп аԥсихологцәа рҿы зҽазыҟазҵо, иҟоуп еиуеиԥшым агәыԥқәа рҿы, асекциақәа рҿы рҽазыҟарҵоит. Абри аинформациатә технологиақәа ирыхҟьома, иаҳҳәап, абри агәамбзиара атәы анаҳҳәо, шәгәы ишԥаанаго? Гәаанагара ҳасаб ала акы иаҳҳәозар, уажәы шәара ишәҳәо ахәыҷқәа, абас згәабзиараҿы аԥкра змоу роуп ҳазлацәажәо. Хымԥада. Урҭ рганахь иаҳҳәозар, уи иамоуп ирацәаны амзызқәа. Агаджет ахала акәӡам. Уи ҳазҳәаӡом. Уи анырра, ахәыҷы инырра анаҭара ауеит абри ицәажәашьа арҿиараҿы, иажәаҳәабжь арҽеира арҭбаараҿы. Иԥырхагахозар ауеит ҳәарада, избанзар есымша ахәыҷы, иаҳҳәап, 3 шықәса зхыҵуа инаркны инидырклак аҭел, ахәмаррақәа еиуеиԥшым, идырбоит, аҭаацәа ирыԥхьаӡоит, иҟоуп ирҿиара иахәо ахәаԥшрақәа, амультипликациа иадҳәало, арҿиара азыҟаҵарақәа ирыдҳәало даҳархәаԥшуеит ҳәаны. Аха аԥсихолог иҳасабала ишәасҳәоит, ахәыҷы иибо мацара ала 3 шықәса зхыҵуа итәы ҳалацәажәозар, ихәаӡом, ирҿиара иахәаӡом. Избанзар, ахәыҷы ирҿиара зызхо абри амаҭәар иарбанызаалак напыла ианикуа, ианибо, аус анадиуло, убысҟаноуп ирҿиара аназҳауа. Иаҳҳәозар, уажәы афатә ҟаҵашьа ҳахәаԥшуазар ҳара дуцәагьы, ҳара ҳнапы лаҳмыркыр, иҳазҵом убри ҳахәаԥшны мацара аԥхьа ҳаналаго, ишәҳәа ԥышәа шаҳҭаху. Убри аҟнытә, уи аганахьала иашоуп арҿиараҿы аԥкра иауазар ауеит, ирҿиара аганахьала урҭ ишәҳәаз. Аха ачымазара ахаҭа ҳҳәозар, иадҳәало алшарақәа рыԥкра, уи ҳалацәажәозар, иамоу аҵыҵӷәы амзызқәа даара ирацәоуп, акала иҳазҳәаӡом. Иҟоуп иниуа, мамзаргьы амгәарҭа инҭоу инаркны иҟало апроцессқәа, абиохимикатә процесс иадҳәало, абиологиатә процесс иадҳәало, агенетика процесс иадҳәало, ҳалацәажәозар, урҭ амзызқәа даара ирацәоуп изыхҟьо. Иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп ирзеилымкаауа, иаҳҳәозар, имаҷӡоу абри иахьаҟарҵо, иахьгәарҭо адиагностикаҿы, иаҳҳәозар, аҳақьымцәа ирбом аԥкра ахьамоу агәабзиара, аха иамоу амаҷӡак аԥсахрақәа убырҭгьы иныруеит ахәыҷы иҵараҿы, иҟазшьаҿы, ихымҩаԥгашьаҿы. Изхысҳәаауа, урҭ амзызқәа даара ирацәоуп. Ҳалагап нас ахәыҷбаҳча ала, аҭаацәа рҟынтәи ахәыҷы ахәыҷбаҳчахь дцоит, 3 шықәса инихыҵуа инаркны уажәшьҭа ахәыҷбаҳчахь инагара азин ыҟоуп. Асмаҭ Сергеи-иԥҳа, иахьа шәара ишәызнеиуа ахәыҷы дзеиԥшроуи, насгьы зегь раԥхьаӡагьы ишәыргыларц сҭахуп абри ицәажәаратә бызшәа зеиԥшроу. Иҟоуп апроблемақәа, иаҳдыруеит. Сара сдырраҭараҿы дыҟан Аҟәа аҵараусбарҭа аспециалист, иазгәалҭеит ахәыҷбаҳчақәа рахь инеиуа ахәыҷқәа аҵыхәтәантәи аамҭазы зцәажәара маҷу рацәахо иалагеит ҳәа. Ус иҟоума аҭагылазаашьа? Ииашаны иазгәаҭоуп, избанзар, иахьатәи аамҭазы ҳара ҳхәыҷбаҳча 164-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Урҭ рахьтә зегь иреиҳау агәыԥ аҿы иҟоуп 37-ҩык, зегь иреиҵоу агәыԥ 27-ҩык ҳамоуп. Нас исҳәарц исҭаху, иара ражәа ҳәа ҩ-гәыԥкны иҳамоуп, аԥсуа гәыԥгьы, аурыс гәыԥгьы. Аԥсуа гәыԥ аҿы ишыуадаҩу еиԥш ражәа ҳәа арҿиара ианыԥшуа иалагеит иара аурыс гәыԥ аҿгьы. Нас убырҭ апроблемақәа анҳау, раԥхьаӡа иргыланы уажәы цәыббра акы инаркны аиҵбыратә гәыԥ ҳара ҳхәыҷқәа анаҳзааргалакгьы, мызкы цәыббра акы инаркны мызк дуӡӡа апсихолог агәыԥқәа дрыдҳәалоуп. Уи хымԥада ацхыраара алҭоит, еиҳа нас, еиҳа изцәыуадаҩны адаптациа зауа ацхыраара рылҭоит, ҳаргьы ҳацхраауеит, анаҩстәи аихшьала аҩныҵҟа иазгәаҳҭоит ҳадаптациа шҭышәынтәалаз, уи анаҩсан иаҳзаауеит ақалақь аҵараҟәша, урҭгьы алкаа азыруеит иахьатәи ҳҭагылазаашьақәа. Ну, иахьатәи ҳтема ҳаназааҭгыло, сара исҳәарц исҭаху, иааџьоушьаратәы есышықәса ахәыҷқәа ржәар хьысҳауп. Раԥхьаӡа иргыланы ржәар акәым, рфонетикатә система хьысҳахо иалагеит. Абызшәа адиагностика аныҟаҳҵоз, ҩышықәса, хышықәса раԥхьаҟа изыхҟьои ҳәа ахәыцра салагеит, нас адиагностика гәаҭаны алкаа азызуроуп. Сгәы еихьнашьит изыхҟьаз ҳәа исыԥхьаӡаз, рхатәы бызшәатә система иацәыхарахеит ахәыҷқәа. Тәым бызшәак еиԥш ашьҭыбжьқәа рзыҟалеит. Актәи апроблема. Аҩбатәи апроблема еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, нас ишылҳәаз еиԥш, Алиса иашаны иазгәалҭеит, еиуеиԥшым аԥсихофизиологиа, аҭаацәашәатә ҭагылазаашьа иҟалар ҟалоит, агенофонд иахҟьозар ҟалоит, урҭ зегьы иашаҵәҟьаны иахьынӡазалшо ацхыраара ҟаҳҵоит, аха иаҳҳәап, уажәы, нас иахьатәи ҳҵарадырра ҳара инклюзивтә система ҳҭагылоуп. Уи иаҵанакуа ус иҟоу ахәыҷқәа хәҩык иреиҳамкәан агәыԥқәа рҿы аҟазаара азин ҳамоуп, аҳадкылара хәыҷбаҳчақәа рҿы. Иахьазын иҟалеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, быжьҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу аҭагылазаашьа убри аҩыза иҳамоуп. Агәыԥ аҿы быжьҩык апроблема змоу, нас апроблемақәа еиԥшӡам, рыԥсихологиа шеиԥшым еиԥш. Иҟоуп ахәыҷы иҭышәынтәаланы атәара зылымшо. Иҟоуп зызҿлымҳара зынӡа иуадаҩу, иҟоуп зцәажәара уадаҩу, ихьысҳау зцәажәара, зынӡа иҭынчу, аӡәгьы иԥырхагам. Иҟалалоит убри аҩыза аситуациақәа, нас уи аҩыза аҭагылазаашьа ианыуадаҩхалакгьы, иара игәабзиара, мамзаргьы икәша-мыкәша иҟоу ахәыҷқәа ашәарҭара иргылартә еиԥш аҭагылазаашьақәагьы анҳамоу ҟалалоит. Нас ҳаарыԥхьоит аҭаацәа, ҳаилыркаауеит, даргьы ҳаргьы еилаҳкаауеит, хымԥада ацхыраара раҳҭоит, излаҳалшо ала аконсультациақәа, нас адгаларақәа рзаҳуеит. Анаҩсан иҟалахьеит убас ҵыԥх, ан ҳаилылкааит, мызкы инеиҳаны ахәыҷы еиуеиԥшым ацентрқәа рахь дырныҟәаны, хәыҷык дазааган, дҭышәынтәаланы дырхынҳәны ахәыҷбаҳчахь, ну, дахыԥхьаӡалан уи ахәыҷбаҳча датәын иара ахәыҷы, аха хәыҷык апсихологиа аганахьала ацхыраарақәа иҭахын, убасгьы убри аҩыза ацхыраарақәагьы аныҟаҳҵо ыҟоуп. Саҭамаз, иахьа ҳара ҳхәыҷбаҳчақәа ус еиԥш алшара рымаӡам, иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу ахәыҷы быжьҩык ыҟоуп шәҳәеит агәыԥ аҿы. Убырҭ абыжьҩык хазы иаалганы, анаҩс аспециалист аус рыдылуро, иахьынӡаздыруа ахәыҷбаҳча цыԥхьаӡа аус руеит алогопед, аԥсихологи логопедцәа иҳамоуп. Аха иҷыдоу азнеишьатә форма ҳара ҳпрограммаҿы иҳазҭагалаӡом, избанзар, ҳара ҳамш еихша ашьыжьынаркы хәылбыҽханӡа ихшаны уахәаԥшуазар, уа иҟоуп хымԥадатәи азыҟаҵара, насгьы анаҩсан рырҿиара азырҭбаауа аусурақәа. Урҭ зегьы ашьыжь инаркны иҟоу хәылбыҽханӡа ахәыҷы нас изилшаӡом, ас еиԥш иҟоу ахәыҷы, хымԥада, иара изыҳәан иҷыдоу аамҭа ҳәа иазыԥхьаӡазар, уи рызегь узыҳәаӡом, иҟоуп изылшогьы, излымшо, сааҭк, бжаки, ҩ-сааҭк еиҳаны асоциум аилаӡҩараҿы илымшар ҟалоит иԥсихофизика аганахьала. Иахьазын ахәыҷбаҳчақәа рҿы ааӡаҩцәа ҩыџьа ықәгылоуп, дыҟоуп ааӡаҩ-лыцхырааҩ. Дҳамаӡам аӡеицәа. Аӡеицәа ықәгылаӡам, нас, уажәтәи ҳахьатәи ҳхәыҷбаҳчақәа рыԥсҭазаараҿы, аха ас еиԥш иҟоу ауаҩы, хымԥада, даназымхо ицәгьоуп ари аҩыза аҭагылазаашьақәа, аха гәаҳәарыла ргәы камыжьӡакәан аӡӷабцәа русура иазнеиуеит, излахьынӡарылшо. Ажәакала, аспециалистцәа ыҟаӡам хазы абарҭ ахәыҷқәа аус Иҷыдоу аусураҿ, ахәыҷбаҳчаҿы ҳапрограмма иашьашәалаӡом. Урҭ Хымԥада, хымԥада. Нас, сара, илҳәозар, ацхыраагӡатә школ аҿы аус зуеит, саҭамыз, сшәажәо сахьаԥылаз, аха абри сара хәыҷык иацысҵар сҭахуп, избанзар арҭ ахәыҷқәа, абарҭ, егьырҭ ирымоу арежим дара ирызрыдкылаӡом. Уи рыпрограмма дара зынӡа даҽакызароуп. Абри ахәыҷбаҳчаҿы уаҩыза аҭагылазаашьа рымаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа, нас, аҳәынҭқарра иазхәыцыроуп акоррекциатә хәыҷбаҳча аартра. Избанзар, даара ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит ари асистемаҿы, агәыԥ аҿы 36-ҩык змоу ахәыҷқәа зегьы ныжьны, нас ари ахәыҷы изнеишьа даҽакуп. Уи аамҭа рацәаны иагоит, иара аметодикақәагьы даҽакуп, адефектолог дыҟазароуп, хымԥада. Аха абраҟа ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы. Иаҳҳәап, иҟоуп ахәыҷқәа, ицәажәаратә бызшәа хьысҳауп, аха абри ахәыҷы аҳақьым иҟынтәи ус еиԥш, иаҳҳәап, алкаа изыҟаҵоуп, дыҟазароуп иҩызцәа рыбжьара. Ицәажәаратә бызшәа еиҳа еиӷьхарц, ишьақәгыларц азы аԥсихологцәа иацышәҵа сшәыҳәоит. Усгьы ианыҟало ҟамлаӡо? Усгьы аныҟоу ыҟоуп, аха убри аганахьала уанахәаԥшуа, макьаназын сгәы иаанагоит, хәыҷык иаартны зҵааран иаанхар ҟалап иара, избан акәзар, ус иҟоу ахәыҷқәа, ахәыҷы рацәа ирылазар, дара рзын ибзиоуп, иаҳа ирласны ишьҭыркаауеит ҳәа, ну, ус агәаанагара ыҟоуп, уи иашоуп, аха егьырҭ ахәыҷқәа ргәабзиара азыҳәан хәыҷык даншәарҭоу уи ахәыҷы, уи убри атәы еилкаауп, аганахьала, хымԥада. Ааи, ус, егьыс уахәаԥшуазар, иақәнагоуп, аха алшара, ишырҳәаз еиԥш, алшара хазы ахәыҷы иазыҟаҵара, убри атәы цәгьоуп. Убри азын хәыҷык хазы ацхыраара рыҭаны ирыцхраауа уаҩы дрыдгылазар, апрограммагьы иахьӡо, ахәыҷгьы хазы диаганы иқәнаго иара иахьынӡаилшо еиԥш адырра иҭо, иара ихәо, иԥырхагамхо, иара исистема убригьы ахнамырбгало, избанзар иҭагылазаашьа ахәыҷбаҳчаҿгьы иара изыҳәан хәыҷык ицхыраагӡоуп, иашоуп, ицхыраагӡоуп, аха убригьы агәҭынчра изаанагозароуп, агәҭынчра изаанамгозар, иара изын иаҳагьы инеицәахо ыҟоуп. Убри ауп сызу. Исҳәарц исҭаху убри ишәҳәаз азҵаараҿы ас унацылан иузҳәаӡом, избанзар иахьатәи ҳҵаратә системаҿы иҳамаӡам абас згәабзиара, алшара аԥыкра змоу ахәыҷқәа, иаҳҳәозар, нозологиала, хазы-хазы ирымоу, ирыхьуа еилкааны, иқәыргыланы адиагноз иаша, рызнеишьа иаша, иарбаишьҭыркаауа апрограмма гәаҭаны, апрограмма анаҳҳәалак ахәыҷы, ахәыҷбаҳчаҿы иҟазаари, ашкол аҿы иҟазаари ҳахәаԥшуазар, ара иаҳҳәо аҵарус мацара акәӡам, ааӡара мацара акәӡам игәаҳҭаша. Игәаҳҭаша уи анаҩсангьы иҟоуп абри ахәыҷы имҩамс иаҳҳәозар, иҵаратә мҩа, амаршрут хазала иаҳҳәозар, изықәшьыргылода? Ишьақәыргылатәуп. Ашьақәыргылара аҭахуп. Иарбан аамҭоу ахәыҷы изаужьу, азеиԥш школаҿы, ма азеиԥш хәыҷбаҳчаҿы иҟазаара ихәарц азыҳәаны. Иаҳҳәозар, исоциализациа азыҳәаны апроцесс. Абри аамҭа ҳара днаҳгап ахәыҷы изеиԥшаҿ еиҿыркааргьы, иҟоуп ахәыҷқәа, ари аамҭа атәара зцәуадаҩу. Ари иҟоу, иацу ашкол ԥсҭазаара, ахәыҷбаҳча аԥсҭазаараҿы иацу абыжьқәа, алаҩеирақәа, ауаа рацәа изцәыцәгьоу ахәыҷы. Иара уи изы ԥырхагахо хәарҭа амаӡам нас. Убри азыҳәа еилаҳкаароуп ари аҿы ҳаназнеиуа, ахәыҷы илшара, ахәыҷы игәыцԥыҳәа, ахәыҷы иҭахра, абри аганахьала азнеира. Ҳара иҳамаӡам иахьатәи амш азыҳәаны ари иахәаԥшны, ииашаны изықәшьыргыло акомиссиа аилатәара. Уа иаҟазароуп аԥсихологцәа, аҳақьымцәа, апедиатрцәа, аневрологцәа, аԥсихиатрцәа, игәазҭо, еиҿызкаауа ииашаны абри ахәыҷы инысымҩа анаҩсан аҵараусбарҭақәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы, ашколқәа рҿы ишымҩаԥысшьа. Иаҳҳәозар, убри апроцесс. Уи иашан ҳазымнеир, ахәыҷы ихәо ҟаҳҵаӡом, иԥырхагоуп иҟаҳҵо. Убри азыҳәан, иахьатәи амш азыҳәан ҳаилацәажәара хкыс абас ишьҭаҳхыз азҵаара, са сгәы иаанагоит, ԥыҭҩык аҭаацәагьы ргәы анаҵап ҳәан ари аҩыза ахьышьҭаҳхуа азҵаара. Избанзар, арҭ шәышкол аҿы ишышәҳәаз еиԥш, иҟоуп ахәыҷқәа, аҷыдарақәа змоу, згәабзиара иаԥырхагоу, диагнозқәа шьақәгылоу ахәыҷқәа, рызнеишьа жәдыруеит, рпрограмма шәымоуп, иманшәалоуп рызнеишьа, аха урҭгьы ирцәыуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьатәи аамҭазы рышкол аҿы ирацәаҩуп, ишылҳәаз еиԥш, Асмаҭ, аҵара зҵо ахәыҷқәа, урҭ рҩызцәа ахәыҷқәа рыкласс маҷзароуп. Быжьҩык, жәаҩык еиҳамзароуп. Шәышкол аҿы? Ҳара ҳашкол аҿы иахьатәи амш азы 150-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Аха абра Алиса ишылҳәоз еиԥш, нас ахәыҷбаҳчаҿы уи асистема аус ауӡом, аха ҳара ҳашкол ахь ахәыҷқәа аннеиуа, убри акомиссиа иахысуеит. Уи акомиссиа лахәылацәас иҟоу алогопедцәа, адефектологцәа, апедиатр, аневролог, аԥсихиатр. Дара аԥхьа ишьақәдыргылоит ахәыҷы иҵара маршрут. Иҟоуп ахәыҷқәа индивидуалра, нас, аҵара зҵо мчыбжьык ахь 3 сааҭк мацара иҭагӡаны. Уаҳа ахәыҷы илшаӡом атәара акласс аҿы, ахәыҷқәа, ахәыҷы рацәахьоу ҳара ҳаклассқәа иара быжьҩык-ааҩык иреиҳаны иҟаӡам, избанзар, иара положениела иауӡом, ирзычҳаӡом, абжьы рацәагьы уи, ҳара ҳхәыҷқәа, аклассқәа уажәы азеиԥш школ аҿы 30-ҩык штәоу еиԥш ҳа ҳтәқәа узыртәаӡом. Убри убыс ишыҟоугьы иҟоуп аклассқәа, убрагьы апрограмма иаҳа ирмарианы иахьыҟоу, убригьы азымхо атиуторцәа рыдтәалоуп ахәыҷқәа, убри азы ахәыҷқәагьы ҳамоуп. Избанзар, ахәыҷы, нас, игәалаҟазаара есымша ишуҭаху иҟаӡам. Иҟалоит убри аҩыза, нас, арежим азеиԥш школ аҿы еиԥш ҳа ҳҿы иалӡом. Атәарахь аниҭахым. Иахьа дааит, апарта длыҵатәоит, уара азин умаӡам уи апарта длыҵганы, нас, акәакь даҽакы лгылар, уиқәымчыр. Убри атиутор иара ус идылулоит, убри игәалаҟазара ԥсахны, нас иара иҵаратә процесс ахь диалгоит. Даҽа проблемакгьы ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит абри. Зны-зынла иҟалалоит убас уи, нас, ҳара ҳмилаҭ, ҳменталитет акәхап изыхҟьо, сыздырам, аҭаацәа ианырӡогь ҟалалоит. Ианырӡо ҳәа, нас, аӡәырҩы рхәыҷқәа аҩны иҟоуп, ахәыҷбаҳчахь инаргаӡом, ҳҳәап, азеиԥш ашкол ахь ирызнагаӡом. Нас Аԥсны аус зуа ацхыраагӡатә школ заҵәык ауп иҳамоу, иахьынӡаҳдыруа, нас, убри иҟалозар, проблема хадоуп. Абри асоциалтә службақәа аныҟала, нас убырҭ аҭаацәа иаҳа, еиҳарак ахәыҷқәа ирацәан ашкол ахь инарымго. Дара рыбзоурала ирацәаны ахәыҷқәа наргеит ҳашкол ахь. Иара есышықәса иубартә иҟоуп иаҳа-иаҳа аҭаацәа абри абариер Уи дара рзы иуадаҩуп, иуадаҩуп, ҳәарада. Сгәы иаанагоит убри ателехәаԥшрагьы хәыҷык аус адырулароуп ҳәа. Иара ауаа абарҭ ахәыҷқәа рызнеишьагьы хәыҷык аҽыԥсахра аҭахуп, ҳахдырра хәыҷык иҳаракны, ҳара уи, ҳәарада, аҭаацәа рҿы, аҭаацәа роуп ари зыбзоуроу, нас, ауаҩы аҭаацәа аҩны ираҳауоуп ахәыҷқәагьы иҟарҵо, ахәыҷқәа ракәым, дара адуцәагьы идырҵатәуп арҭ ахәыҷқәа рахь иҷыдоу азнеишьа шҳамазар акәу. Хәыҷык ҳахдырра аус адаҳулароуп, уи сгәы иаанагоит апропагандагьы аҭахуп ҳәа. Насгьы иаҳҳәап, ахәыҷы еиҳа данмаҷу, абас еиԥш иҟоу проблемак змоу ахәыҷы иҟами, нас, заа ианеилукаа, заа аспециалистцәа аус анидырула, уи ахәыҷы, нас, ирласны уицхраар алшоит. Хымԥада, убри аҟынтә аҭаацәа, нас, дара ирыӡбароуп уи, аӡәы итәы, ҳәара даараӡа исцәыуадаҩуп, дара ирыӡбароуп, ашкол ахь днаргома, иҷыдоу ашкол ахь днаргома зҳәаз еиԥш. Иахьа аиҳараӡак аҭаацәа абри рхәыҷқәеи дареи мацара роуп убри апроблема, дара ирзаанхеит. Нас, иаҳдыруеит, аҳәынҭқарра аҟынтәигьы цхыраарак, программа хаз ҷыдак, ишышәҳәаз еиԥш, иазгәаҭан иҟаӡам, убри аҟынтәи аҭаацәа ари апроблема рхала ирзаанхазшәа иҟалеит. Убриоуп иахьагьы ҳалацәажәарц изаҳаӡбаз. Иацаҳҵарц сҭахуп маҷӡак абри шәышкол аҿы арҵаратә программа шышьақәгылоу ҳашәҳәарц сҭахуп, нас ԥҟара хадақәак шәрықәныҟәозар акәхап, насгьы абри зылшара ԥку ахәыҷы анаҳҳәа, убри акатегориа иаҵанакуада, иаҳҳәап, убригьы нас иацырҵап. Маҷӡак шәусура, аспециалистцәа зегь шәызхома, иаҳҳәап, шәышкол аҿы? Ҳара ҳашкол аҿы аспециалистцәа зегьы ҳазхоит, ҳара ҳашкол аҿы аус руеит амедицинатә усзуҩцәа, аневролог, апедиатр, аԥсихиатр, иарбуса амедеҳәшьцәа ҩыџьагьы ҳамоуп, убысгьы алогопедцәа, аԥсихологцәа, адефектологцәа. Есышықәса ҳаквалификациа еиздырҳауеит, Уралтәи ауниверситет аҟынтә иаауеит, иара ҳара ҳашкол абазаҿын урҭ семинарқәа мҩаԥыргоит, ҳәарада, даара арҵаҩцәа ирыхәоит, избанзар аметодикақәа рҽырыԥсахуеит, аамҭа уацымныҟәар ауӡом, убри азын даараӡа уи ҳаигәырӷьоит урҭ аҩызцәа ахьҳамоу, иара аметодикақәагьы, иара аматериалгьы ианауо акыр иҳацхраауеит материалла. Ҳара ҳашкол атәы уҳәозар, аспециалистцәа иҳамоу иахьала иҳазхоит. Аха исҳәарц сҭахуп, 20 шықәса раԥхьа 70-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵозгьы, иахьа 150-ҩык аҵара рҵоит. Иара ауадақәа ҳазхаӡом, акласс ауадақәа. Арҭ рҩызцәа ахәыҷқәа, сара ишысҳәаз еиԥш, нас, хаҭала урызнеироуп. Урҭ абарҭ азеиԥш школ аҿы ирҵоу амаҭәарқәа рызҵаӡом, иаҳҳәап, уажәы алгебра, геометриа, атәым бызшәа, да, англыз бызшәа, химиа уҳәа, арҭ рҩызцәа амаҭәарқәа ҳа ҳхәыҷқәа ирызҵаӡом. Урҭ аҵара рҵоит имариоу программала. Иара амаҭәарқәагьы, нас, аурыс литература ҳәа иҳамаӡам, ҳара ҳашкол урысуп, аха чтение, письмо, математика. Еиҳарак, нас, хадараны ҳаԥхьа иҳаргыло, дара асоциалтә ԥсҭазаара раларҵәара, раԥхьаҟа ирыхәаша, раԥхьаҟа рхы злаадырԥшыша, иара убыс акружокқәагьы аус руеит ирацәаны, ҳара ҳашкол аҿы 12 кружок аус ауеит, убырҭ ирылоу аҟазара еизырҳаны ахәыҷы ихы ааирԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭоит. Зегь раԥхьаӡагьы убриоуп хықәкыс иҳамоу. Убриоуп хықәкыс иҳамоу. Алиса, иацышәҵа, зылшара ԥку ахәыҷқәа зусҭцәада? Ус иаҳҳәозар, агәабзиара ииашахоит иаҳҳәар, агәабзиара иадҳәалоу зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ҳәа. Уи иаҵанакуа акатегориа рацәаҩуп. Иаҳҳәозар, аклассификациақәа еиуеиԥшым ауп, аха зегьы ирзеиԥшу иаҳа изызнеиуа классификациоуп ахәыҷқәа измаҳауа. Измаҳауа анаҳҳәалак ахәыҷқәа, ари акатегориагьы иамоуп иара аподкатегориақәа. Иаҳа имаҷны, иԥсыҽны изаҳауа, зынӡа измаҳауа. Изаҳауа аппарат слуховой ҳәа зышьҭоу, аҳаратә ала алшара змоу ҳәаны. Урҭгьы еиԥшӡам рызнеишьақәа аҵараҿгьы, аԥсҭазаараҿгьы. Анаҩсан иаҳҳәозар, изымбо ахәыҷқәа, уигьы иамоуп акатегориақәа, иаҳа иԥсыҽны избо, зынӡа изымбо, мамзаргьы акала хәарҭак имазар атехнологиа аганахьала иаҳҳәозар, ачгьықәа зымӷазҵо, иаҳа ирацәаны алинза ҟәазқәа зымӷо, урҭгьы категориақәа абас еиуеиԥшӡам. Иоуп ахәыҷқәа категориа уахь иаҵанакуа, зхәамц, зшьапы, знапы змыхәо, зхала аныҟәара зцәыуадаҩу ахәыҷы. Урҭ ахәыҷқәа рахь иаҵанакуа рацәоуп ари акатегориа аганахьала, избанзар ҳахәаԥшуазар ари акатегориа иҟоуп ахәыҷқәа зинтеллект еибгоу, аха рымахәа-рышьахәа еибгацам, ацхыраара рҭахуп. Убарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа иахьа ҳааҭгылан ҳахәаԥшуазар, азеиԥш школаҿ аҵара зырмҵараны иҟоузеи, иманшәалазар дара ахьыҟоу рҭыԥнеишьақәа. Убри иахәаԥштәуп ҳанахәаԥшуа адаптациа аганахьалагьы. Убыс ирацәоуп акатегориа, иоуп уи акатегориа зинтеллектгьы еибгам, ДЦП ҳәа ззырҳәо нацугьы. Абас ирацәоуп, уи аганахьала иҟоуп. Уи аганахь иаҵанакуеит ахәыҷқәа, абри иахьӡуп, иаҳҳәозар, ԥсышәала ишеиҭарго сыздыруам, аутистический спектр. Уигьы рацәоуп, уигьы иамоуп иара аподкатегориақәа, избанзар, уигьы еихшоуп, урҭгьы еиуеиԥшӡам ахәыҷқәа. Иҟоуп ахәыҷқәа уи аспектр змоу, зынӡа иузымдыруа, иузеилымкааргьы ауеит успециалистымзар, урҭ ирылшоит, иаҳҳәап, азеиԥш школ аҿы аҵара, рызнеиша хәыҷык даҽакала иԥсахзар, имаҷу агәыԥ аҿы инагазар, иаҳа иахьмаҷу ахәыҷқәа, избанзар, дара ирцәымӷуп рсенсорика хәыҷык аусушьа даҽакуп азыҳәаны, ираҳауа, ирбо, даара рцәанырра ианыԥшуеит, аха урҭ ирылшоит азеиԥш школ аҿы аҵара ибзианы, ииаҳгар алшаӡом. Иоуп аҩызцәа ахәыҷқәа изылымшо азеиԥш школ аҿы аҵараиурҭа, изхысҳәаауа, уи иаҵанакуа ахәыҷқәа ркатегориалагьы ҳахәаԥшлароуп, есымша ихаҳшалароуп, убри азоуп изаҳҳәо, иаҭахуп убри еилзырго амаршрут аспециалистцәа ҳәагьы ииашаны. Уи аганахь иаҵанакуеит ахәыҷқәа, нас, иаҳҳәозар, рыхшыҩбаҩҵас аус зымуа, нас иаҳа иԥку, ринтеллект аганахьала ахәыҷқәа, урҭ акоррекционнатә школ аҿоуп, ҳәарада, аҵара рҵара ахьрылшо, уаҳа џьаргьы ирылшаӡом. Иҟоуп ахәыҷқәа ари акатегориахь иаҵанакуа, иҵегьы иаҳҳәозар, уахь иаҵанакуа иалагеит, азҵаара шьҭырхуа иалагеит, МКБ-10 ҳәа изышьҭоу ахь инагоуп ахәыҷқәа зцәа ласу, иаҳҳәозар, измоу асиндром, адефицит, абри агәынкылара аганахьала, аласра аганахьала иҟоу ахәыҷқәа. Уахь инарго иалагеит уажәы убри акатегориа, зынӡа иаҵанакӡом, аха убри акатегориа азааигәаны амедицинатә категориахь ииарго иалагеит урҭ ахәыҷқәа, избанзар уи ирымоу асиндром аҽыԥсахӡом рыԥсы ҭанаҵы. Аха иауеит азнеишьа, акоррекциа, азеиԥш школ аҿы икәаԥӡа аҵара рҵартә алшара узаҟаҵар, ирнымԥшыр залшаӡом. Урҭ рҩызцәа ахәыҷқәа рыцҳахоит, иаҳҳәозар, иугар акоррекционнатә школ ахь, избанзар, ирбо асоциализациа азыҳәан, Асмаҭ ишылҳәаз еиԥш, абарҭ ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳараӡак иашан иаҳҳәозар, абарҭ ахәыҷқәа ирымоу иаҳа ихьысҳаран иаҳҳәозар, рдунеихәаԥшышьоуп хьысҳаран ирымоу рыдкылашьа, азнеишьа азымдырра. Убри азыҳәан абри азеиԥш школ аҿы инаҳгозаргьы интегративтә ҳасабла, сааҭқәак, ҩ-сааҭқәак урокқәа рҿы зегьы рҿы акәымкәа, ирбалартә еиԥш аизҳара ахьыҟоу, аиҿцәажәара шыҟоу, аилыбакаара шыҟоу, азнеишьақәа шыҟоу ахкқәа дырбара. Рыԥсҭазаараҿ ирыхәартә еиԥш, ирыхәо занааҭ ирылшо ала рыҭара. Убри азы ҳазхәыцроуп иахьа зегьы, сгәы иаанагоит, абри азҵаараҿы ҳазнеиуазар. Алиса, афбатәи ашкол аҿы аус буеит. Иазгәабҭарц сҭахуп, нас, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ашкол аҿы иҟоума, насгьы урҭ рызнеишьа зеиԥшрои ашкол аҿы, абри рықәлацәеи дареи реизыҟазаашьагьы зеиԥшрои? Ҳәарада, ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ҳамоуп, аха зынӡаск ирацәоуп ҳәангьы сзыҳәом. Урҭ рахь иаҵанакуа иҳамоу уажәы иахьазын ахәыҷқәа, уи ибзиан измаҳауа ахәыҷқәа, ибзиан уамак изымбо ахәыҷқәа, Алиса ишылҳәаз еиԥш, урҭгьы ркатегориа еиԥшӡамкәа иҟоуп. Иҟоуп уи адагьы иласу ахәыҷқәа, иласу ахәыҷқәа, ну, сынтәала игәауҭозар, хәыҷык иаҳа еиҳахеит ҵыԥх аасҭагьы. Избанзар, ҵыԥх урҭ быжьҩыкны иҳамазар, сынтәа урҭ 11-ҩыкны иҳамоуп. Нас уи аганахьала иуҳәозар ус, уи адагьы амедицина агана ҳәа шәызҿу дызусҭада, иаҳҳәап? Урысшәала иаҳҳәозар, уажәшьҭа уи МКБ-10 рахь ииаргеит, аха гиперактивный ребёнок. Урҭгьы хазтәи ашкол ахь рышьҭра ирыцҳауп ахәыҷқәа, рызнеишьа амоуп, убри аҵыхәала ирылшоит ара ҳашкол аҿы аҵара, ицәгьоуп, арҵаҩцәа рзыҳәангьы иуадаҩуп урҭ реиԥш ахәыҷқәа акласс аҿы ианыҟоу, аха дара ирылшоит, рызнеишьа рыԥшаауеит, ацхыраара анырҭаху, саргьы сганахьала иахьынӡасылшо срыдгылоуп, срыцхраауеит. Урҭ уамак рылшаӡом атәара егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш, аха Заҟа аамҭа иҟоу, иаҳҳәап, ашкол аҿы? Амш зегьы Амш зегьы иалагӡаны иҟоуп, аха урҭ рахь рызнеишьа хәыҷык рҽырыԥсахуеит арҵаҩцәа. 25 минуҭ ахәыҷы илшозар атәара, иара уаҟара илшаӡом. 20 минуҭ ашьҭахь ддыргылоит, акы идырҟаҵоит, мана акласс хәрыцқьа ҳәа иарҳәоит, мана еиҭа нас џьара ҵақәак ирҭоит ихигарц азыҳәан. Убыс илымшошәа анырбалак, еиҭа ҵак ирҭоит, днаргоит 45 минуҭ рахь, аиеи, днаргоит. Избанзар, уигьы арежим дадҳәалан дрымазароуп ашколаҿ даннеи инаркны. Убри аҵыхәала ус иҟоу ахәыҷқәагьы ыҟоуп, аха макьана ирылшоит арҵаҩцәа, иахьынӡарылшо, иуадаҩуп, аха нас, аха ирылдыршоит, рҽазыршәоит, ааи. Аҭаацәеи шәареи шәышԥеимадоу, абри аус аҿы шәԥашәывагылоу, шәеицхыраауама? Аҭаацәа еилыркаауеит уажәтәи аамҭазын рхәыҷы иаҳа аџьабаа шидбалатәу, ианрауҳәогьы ахәыҷы игу ҳәа, нас уигьы иашамзар ҟалап аҳәара, аха ииҭаху ацхыраара, иудгылоит, иувагылоит, ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа хәыҷык ргәабзиара рымаха, рышьаха еибгоуп, аха рыҩныҵҟатәи руашәыран агәабзиара ирымоу аганахьала иҟоу ахәыҷқәа рацәоуп, аха аҵара бзианы ирҵоит. Урҭ реиԥш хҩык ахәыҷқәа ҳамоуп, аха рҭаацәа дара хә-урокк рымоума, ф-урокк рымоума, ирзыԥшуп ашкол ашҭаҿы. Ирзыԥшуп, џьара цхыраарак арҵаҩы илҭахозар, илыцхраауеит ахәыҷқәа рганахьала, еилкааны, ашкол шазыманшәалам, свободно передвигаться, что им сложно, да. Убри аҵыхәала ацхыраара аҭаацәа иҟарҵоит. Урҭ ахәыҷқәа, иазгәасҭар сҭахуп, ибзианы аҵара рҵоит. Ргәабзиара аганахьала ахәышәтәра ианцо, аҳәынҭқаррақәа егьырҭ рахьгьы онлаинла арҵаҩцәа, арҵаҩцәа рыцхраауеит, аиеи, рҵара иагымхарц азыҳәан. Уи азыҳәангьы еилыркаауеит арҵаҩцәа. Иаварыжьӡом ус иҟоу ахәыҷқәа. Абри акатегориа ҳаналацәажәоз, иоуп еиҭа ҩ-категориак ибжьаҳажьыз, аԥкра змоу, абри рцәажәашьа арҿиараҿы ацәажәара аганахьала измоу амчымхара, убри акатегориахь иаҵанакуеит ахәыҷқәа, зынӡа изымцәажәо, агәамбзиара иахҟьаны, уи ахшыбаҩ апроцесс иадҳәалоуп, иузымԥсахуа процессқәа ыҟоуп, аха иоуп ахәыҷқәа, абри рцәажәара инаамҭоу аҿиара змауз, иаҳҳәозар, измоу абри адиалогтә цәажәара ҳасабла монологла изымцәажәо ахәыҷы, аиҭаҳәара зцәыцәгьоу, убырҭгьы убыс ишысҳәаз еиԥш ркатегориақәа рацәоуп, иҟоуп азеиԥш школаҿы уи ицхыраара аҵара зызҵо, иҟоуп акоррекциа зҭаху. Убри акатегориахь еиҭа иаҵанакуеит ахәыҷқәа, зыԥсихологиа, зыҩнытәи шьақәгылашьа, иԥсихика аус ашауаҿы, убригьы аԥықәсларақәа змоу, аанкылара змоу аҿиараҿы. Араӡакгьы шәара иҳаилшәыркаарц исҭаху, нас, абри зцәажәаратә бызшәа ахьызҳауа ахәыҷқәа, абарҭ агәыԥ аҿы, нас, иаҳҳәап, ааӡаҩ, шәшышәҳәаз еиԥш, уиаҟара алшара лымаӡам ҷыдала уи ахәыҷы иазыҟаҵара. Аспециалистцәагь шәымоуп, аха урҭгьы ҳазхаӡом шәҳәеит, нас ирыԥсыхәои ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа? Иахьа зегь реиҳа ихадоу ахәыҷы дазыҟаҵатәуп, иҷыдоу апрограмма иҭахуп, аха уи иҩызцәа рыбжьара дыҟазароуп, убриоуп ихадоу, абри аҭагылазаашьақәа шәышԥалҵуеи? Нас даҽакгьы аахны ишәҳәарц сҭахуп, зны-зынла аҭаацәа егьырҭ зхәыҷқәа ргәы бзиоу агәынамӡара анаадырԥшуагь ҟалалоит, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа агәыԥ аҿы иахьыҟоугьы ргәаԥхаӡом. Уи аҩыза апроблемақәагь шәымазар акәхап. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟоу, зажәа ҳәа маҷу ахәыҷы иахьынӡазалшо ааӡаҩ лхы дацхрааны заа илдыруеит лара апрограмма иашьашәала, иаҳҳәап, уажәы ажәа ҳәа еиҳа амҽхак ҭбааны азнагара алҭозар, иазыркьаҿны иара иахьынӡаилшо алексикатә минимум ҳәа изҿу ала аус луеит. Убригьы ахәыҷы аганха дзынхаӡом, излалылшо ала ацхыраара илҭоит азыҟаҵарақәа рҿы, иара илшозар, ихшыбаҩ иаҵанакуа алшара имазар, иалшо амаҷала ишьҭикаартә дҟалҵоит. Аха абри иуадаҩу, уи зажәа ҳәа маҷу аус адулараҿы аус ԥкхаӡом, аха зтәара цәгьоу, зыртәара цәгьоу, иласу ахәыҷы убраҟа ауаҩы диҭаххар алшоит. Ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа иҳәарҳәаруа ауаҭах иҩналоит, урҭ узыртәаӡом, утәа ҳәагьы узиаҳәаӡом, аха азыҟаҵара ицо арҭ зегьы ашколқәа раӡантәи ахәыҷқәоуп, рызҿлымҳара хәыҷык наҟ иахьаҵуеит. Убраҟа ауп ауадаҩра ахьыҟоу, аха лара излалылшо ала лурок аҿы иалалыгӡоит иахьынӡазалшо иара ишьҭикааша ажәаҳәатә, лексикатә ҭагылазаашьа иоуртә дҟалҵоит, нас егьырҭгьы, аха уи иналыгӡо, нас иаҳҳәап, амҽхак лусура, амҽхак ҭбаахоит ааӡаҩ. Еилаԥсоу, шәаҳҳәап, еилаԥсоу апрограмма ахы ианалырхәогьы ыҟоуп, уи аҩыза аҭагылазаашьа азин ҳамоуп ҳара, иахьынӡазалшо ажәаҳәарҿиараҿы еилаԥсоу апрограмма ҟалҵоит. Иахьынӡазалшо амаҷи, нас иахьынӡазалшо иара аиҳабы ицәажәартә иҟоу, иажәаҳәа ишьҭикаартә иҟоу апрограмма иҭалыгӡоит, нас еилалгӡоит азыҟаҵара. Ажәакала иуҳәозар, лааӡаҩ лыцхырааҩ, нас уажәы азыҟаҵара цозар, ааӡаҩ лыцхырааҩ ауаҭах аҿы даанхоит. Уи ԥҟароуп, лара дыҟазароуп еснагь. Аҭаацәа ргәынамӡара. Аҭаацәа ргәынамӡарақәа, иашаҵәҟьаны иаҳҳәозар. Уи ҳрықәыӡбаӡом, деилкаауп, иаҳҳәап, иаартны абас, абри абас мап ҳәа инагәҭасуа ҳхәыҷбаҳчаҿы иҟамлаӡацт. Иаахыртны ишәасҳәоит, иҟазар маҷк апроблема, ахәыҷбаҳча ахадара ааԥхьара раҳҭоит аҭаацәа, аилацәажәара ҟаҳҵоит, иара еиҳа ишизымариоу, мамзаргьы цхыраарас иҳалҭар иан ҳара ҳазҿу аус аҿы, егьырҭ ахәыҷқәа аԥырхага рмоуртә еиԥш, ҳаилацәажәаны, анцәа иџьысшьоит, ус иаахҵәаны, абри аҩыза ахәыҷы абра дҟамлароуп ҳәа азҵаара ақәымгылаӡацт 10 шықәса рыҩныҵҟа. Алиса, шәаргьы ахәыҷбаҳчаҿы аус жәуеит. Сгәы иаанагоит, аҭаацәа, ҳара ҳшеиԥшым еиԥш, абарҭ ахәыҷқәа рганахьала рыхәаԥшышьа, рыдкылашьагьы еиуеиԥшым. Иҟоуп аҭаацәа еилызкаауа арҭ рҩызцәа хәыҷқәа рызнеишьа шаҭаху, рыцхраара шаҭаху издызкыло. Иҟоуп аҭаацәа мап ҳәа иаҿагылаӡом, аха абри сара схәыҷы иԥырхагахар иҵараҿы, схәыҷы иԥырхагахар иара ицәанырраҿы ҳәа. Избанзар, анормасценикцәа ҳәа ҳазхәаԥшуа ахәыҷқәагьы, урҭгьы ирныруеит арҭ рҩызцәа хәыҷы агәыԥ аҿы, мамзаргьы ашкол акласс аҿы ианыҟоу. Иаҳҳәозар, уажәы иарбан хыԥхьаӡароу абарҭ ахәыҷқәа згәабзиара аԥкра амоу, азеиԥш школ аҿы ма азеиԥш ахәыҷбаҳчаҿы рыҟазаара шаҟауеи гәыԥк аҿы ҳәа. Ари аҩыза азҵаара шьҭаҳхуазар, ҳара иахьатәи ала иҳамаӡам азакәан ҳзықәныҟәо иҳазҳәо. Егьырҭ ҳрыхәаԥшуазар, аус ахьауа, убри аҩыза аҵараусбарҭақәа рҿы аус ахьауа, хҩык инареиҳаны иҟазар ҟалаӡом. Азеиԥш класс аҿы, азеиԥш гәыԥ аҿы. Убри рыхҩык рҟынтәигьы иахәаԥштәуп, иарбан еилагароу рыгәабзиараҿы иҟоу. Уигьы иамоуп азҵаарақәа имаҷымкәа. Абри аангьы азҵаара шьҭызхуа изҭахымхо, избанзар схәыҷы ԥырхага инаҭоит ҳәа, уигьы диашазар ауеит, избанзар ахәыҷқәа ҳшоу жәбома, абыржәы абра ҳтәазар, шәгәанала абыржәы аӡә дыҩналан дгылан аныҟәара далагар, ацәажәара далагар, ма дыҳәҳәо далагар, ашәак иҳәо далагар, длеиҩасыр, лаккаҳалар, ҳара ҳашдуцәоугьы ҳгәанала убыс иоуп, убыс ҳаиҿартәуп, ҳазҿлымҳара убрахь ицоит еиҳарак. Арҵаҩы иҳадылгыло, мамзар ааӡаҩы иҳадигыло апрограмма азҿлымҳара ҳацәмаҷхоит. Ахәыҷқәа уи азҿлымҳара аганахьалагьы ирымоуп усгьы ауадаҩрақәа ақәра иақәнагақәо. Иҟоуп зынӡа зызҿлымҳара абри изҿу аус ахь аанагара зцәуадаҩу. Уи зынӡа ицәуадаҩхоит. Избан, убри аҟнытә аҭаацәа ирызцәырҵыр ҟалоит убри аҩыза азҵаарақәа. Ииашоуп, ирызцәырҵуеит. Иахьатәи амш азыҳәа узызҵаауа узы иуҳәозар, астатистика Аԥсны иалаӡаны еизганы иҳамам, аха астатистикақәа ахьыҟоу ҳаиладоуп, Урыстәыла иҟоу аԥсихологцәагьы ҳаргьы урҭ, салоуп урҭ ргәыԥгьы, уагьы еибаҳҳәоит, уагьы абас зегьы еиҿкааны иахьыҟоугьы ицәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп, зегь шеиҿкааугьы, избанзар, иаҳҳәозар уажәы, абри азакәан аганахьала, уаҵәҟьа дарбанызаалак ауаҩы, ан, аб азин имоуп ахәыҷы днеигарц азеиԥш школ аҿы, азеиԥш хәыҷбаҳчаҿы. Убри азыҳәа иахьатәи аамҭазы абри азҵаара зцәырҵуа ҳазыхиоума ахәыҷбаҳча, мамзар ашколқәа, Абри аҩыза ахәыҷы изнеишьа. Ҳа иҳазҳәаӡом ахәыҷы даршьцылатәуп ҳәаны, ахәыҷы иҽы иԥсахроуп ҳәаны. Уи аҩыза ахәыҷы имаӡам аҭагылашьа зынӡа аҽыԥсахрақәа адаптациа аганахьала. Иаҳҳәозар, ари ашколоуп изыхәҭоу, ахәыҷбаҳчоуп изыхәҭоу аҽыԥсахра абри ахәыҷы идкылараҿы, ицхраараҿы. Иахьатәи амшала технологиа лоума, материал лоума, информациа дырра лоума, акадрқәа рресурсоума иазыхиаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит азеиԥш школқәеи, азеиԥш хәыҷбаҳчақәеи, убырҭ рҩызцәа ахәыҷқәа ишрыхәҭоу. Са исҳәаӡом, иҟарҵаӡом, аус руеит, ииашаҵәҟьаны. Аџьабаа рацәа рбоит, аџьабаа рацәа рбоит, рџьабаа рацәоуп, ҩыза џьабаа рацәоу арҵаҩы-ааӡаҩы, апрофессионал аганахьала иаҳҳәозар ҳбызшәала, иауеит, иаҳҳәозар, уажәы термин профессиональное выгорание. Уи ма урзалшаӡом. Ари аҩыза аниау ааӡаҩ арҵаҩы иус аҿы аԥкра иауеит. Алҵшәа бзианы иауӡом. Убас ирацәоуп азҵаарақәа иҳазцәырҵуа иахьатәи амш азы. Убри азыҳәан аҭаацәагьы рыдкылашьа еиԥшӡам. Еилкаауп, Алиса, ашкол аҿы, иаҳҳәап, абас еиԥш зылшара ԥку ахәыҷқәа, ишәҳәеит, нас, имаҷны изаҳауа дыҟоуп, избо дыҟоуп ҳәа, абарҭ рықәлацәеи дареи реизыҟазаашьа зеиԥшроу, егьырҭ ахәыҷқәа ишԥарыдыркыло абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа? Уигьы хадоуп, хымԥада. Хадоуп, аха зегьы еиԥшны ирыдыркылаӡом. Иҟоуп ирыцҳашьаны иаҳа, ирыцҳашьаны ирылакьысӡом, ирыцхраауеит, еилыркаауеит, аха иҟоуп убыс ахәыҷқәа, цасҳәаны, џьара аҵәык аналарҵо, абуллинг система даналаргалогьы уаҩы зегьы ҟалахьеит, аус рыдызулон ус ианаҟазгьы. Избанзар, ахәыҷқәа дара-дара еихәаԥшны, аӡә дҳарччандаз ҳәа ианалаго, уи аҵәа алхуа, егьи ахәыҷы игәы шдырхьуа аҟынӡа иазымхәыцӡакәа, ус ианыҟало усқәагьы ыҟоуп, аха уи ус ианыҟало са иангәасымҭо, арҵаҩы иангәалҭо, урҭ ааины сара исарҳәоит, иаразнак информациа сара исырҭоит, нас ҳаицхырааны арҵаҩцәагьы саргьы аҭаацәагьы алаҳгалоит, уи аҭагылазаашьа ҳариашоит. Уажәтәи аамҭазын макьана иҳалшоит ариашара, избанзар уаҟа ирацәаӡам ахәыҷқәа. Аха иахьатәи астатистика уахьахәаԥшуала есыҽны еизҳауеит. Убри есыҽны еизҳауеит, аха ҳашкол аҿы 804-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Сара аӡә соуп аԥсихологс иҟоу, аха урҭ реиԥш ахәыҷқәа ирызҳауа иалагар, хыԥхьаӡара иацло иалагар, усҟан саргьы сылшарақәа хьымӡар ауеит. Избанзар, ицәгьоуп, иара апрограмма ҳаргьы иҳамоуп, ҳхатәы программа, аус зыдҳулаша урҭ ахәыҷқәа мацара ракәӡам, егьырҭ ахәыҷқәагьы ирацәаҩуп, иара ус иуҳәозаргьы, актәи акласс адаптациа уҳәома, ахәбатәи адаптациа, урҭгьы хаз-хазы аус рыдулатәуп ахәыҷқәа. Зынӡа асадик, ахәыҷбаҳча рымбаӡакәа ашкол ахь иааз ахәыҷқәагьы ыҟоуп, урҭгьы ирзыцәгьоуп. Убырҭгьы хазы ахыԥшра рҭахуп, амҩаԥгара рҭахуп, убри аҵыхәала ишышәҳәаз, иҟоуп ҳанеихьымӡогьы, аиаша шәасҳәап, аха арҵаҩцәа ҳацхраауеит. Арҵаҩцәа рыцхыраарала макьана ҳаихьӡоит. Жәаҳәарада, арҵаҩы илыбзоуроу абри аус аҿы даараӡа ирацәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Хымԥада, лыпрограмма, лурок, лус налыгӡароуп, аха арыцҳаибашьара, ахәыҷқәа рыбжьара, аицхыраара, уи аҩнынтәигьы, жәаҳәарада, иулазароуп, аха арҵаҩгьы абри ахырхарҭаҿгьы аус луроуп, хымԥада. Уи иашоуп, уи даргьы ирыдырулоит аус, ҳәарада, ишԥарыдырмуло, аха уажәтәи ахәыҷқәа изхәаԥшуа ҽакуп, аԥхьа ишаҳҳәаз еиԥш, насгьы рыԥсихологиа аҽаԥсахуеит, рдунеихәаԥшышьагьы зынӡа ирҵаулан уахәаԥшыр, уажәтәи иахьатәи аамҭеи рдунеихәаԥшышьеи инарзыцәгьо ыҟоуп, дара иҟарҵо, ирҳәо инарзеилымкаауагьы ыҟоуп, убранӡа инеиуеит, избанзар, абарҭ агаджет ҳәа ицәырҵызгьы, иахьа хәлаанӡа ихәмаруа хәыҷгьы дыҟоуп, уи данамухлак дзықәшәо аҭагылазаашьа издырӡом, ихы шымҩаԥигаша. Нас џьара хазы аӡәы иҿын дыхәмаруа далагоит, аха уигьы иара атәы арамкақәа шамоу изеилымкаауагьы ыҟоуп. Нас уи, убри иахҟьаны абуллинг система даналаргало ыҟоуп, абас еиԥш иҟоу ахәыҷгьы. Нас, убырҭ Ажәакала, зегьы апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Асҭанда, иацышәҵарц сҭахуп, нас, шәара шәышкол аҿы иаҳа ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа роуп, шәа шәышкол аҿы иҟоу. Абри ара изыҟазаашьа зеиԥшрои дара-дара? Ҳара ҳашкол аҿы ахәыҷқәа, егьырҭ излареиԥшым, Алиса ԥхьан илҳәон, урҭ рдунеи хәаԥшышьа иаҳа ихыхьынтәуп. Дара ироуҳәо аинформациа ишиашоу ирыдыркылоит. Нас, дара, ҳара ҳхәыҷқәагьы бзиа ирбоит агаджетқәа, ҳәарада, аха урҭ зхәаԥшуа зынӡа даҽакуп. Дара даҽакала ирыдыркылоит. Убри азы дара иаҳа гәыҳалалра рыҵоуп, иаҳа рцәаныррақәа ирцәыԥхашьаӡом, иаартны иудырбоит. Уажәы азеиԥш школ аҿы ахәыҷы ицәанырра дацәыԥхашьоит, иаҳҳәозар, 15-16 шықәса зхыҵуа, уи зынӡа даҽакала рхымҩаԥгашьа ауп. Арҭ ахәыҷқәа даара ргәы аартуп, дара-дара цәгьала бзиа еибабоит, цәгьала еицхыраауеит. Уи иара ҳашкол аҿы уаннеиуагьы иубоит, нас, ҳашкол аҿы инеиуа зегьы иџьаршьоит, абарҭ, урзымдыруазаргьы аԥсшәа уарҳәоит, иуеигәырӷьоит, иҩны иуԥыланы, ургәыдыҳәҳәаланы, нас, убри аҩыза атмосфера ыҟоуп ашкол аҿы, дара ҭаацәак еиԥш. Гәаҳәарас ирымоу, иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, изызхәыцуеи аиҳараӡак? Изызхәыцуа, абжаҩык, уара дара уанразҵаауа, ишәҭахуи ҳәа, дара рхы акәӡам изызхәыцуа. Рҭаацәа, рашьцәа, раҳәшьцәа ирҭаху ҟаларц. Абзиабара зегьы имеисларц. Ну, иумбар залшаӡом дара, исгәамԥхо акы, ахәыҷқәа, нас ҳара ашкол хәыҷқәа, уа ирацәаны ииасуеит, инархыччоуп. Дара ргәы днархьуеит цәгьала, ианҵәыуогьы ыҟоуп, аха нас ирласны ирхашҭуеит, уи бзианы ирылоуп, ҳәарада, акыраамҭа иргәалашәаӡом. Агәыҳалалра амш аҽны, ахԥатәи ашкол аҟынтәи аҵаҩцәа ҳазнеит ирыдырныҳәаларц. Ҳәарада, улаӷырӡ маар залшаӡомызт, дара апрограмма, акәашара, нас адаул иасуан. Абарҭ игыланы 5 минуҭк рнапы еинырҟьон, браво ҳәа иҳәо, убри аҩыза агәаҳәара рынаҭеит, дара ирызнаргаз аҳамҭа хаақәа убриаҟара еигәырӷьеит, сгәы иаанагоит, ари азеиԥш школ ахәыҷы ас иргәырӷьара даара ицәгьоуп ҳәа. Ҳара ҳхәыҷқәа амаҷ еигәырӷьо. Нас, шәгәы ишԥаанаго, абас еиԥш иҟоу ашколқәа рыбжьара аиҭанеиааира, ахәыҷқәа реибадырра хадазар, еишьцылартә еиԥш, ирыдыркылартә еиԥш? Кырынтә исҳәахьеит ааӡацәа рҿын, нас, ҳәарада, инеилар бзиоуп, иара ҳара ҳхәыҷқәа рзгьы ибзиоуп, дара рхәыҷқәагьы иаҳа агәыҳалалра рымазароуп. Убри рылаӡатәуп. Убриоуп изысҳәо, апропаганда ҳацәмаҷуп ҳәа. Сара сгәы иаанагоит, абри апроблема хәыҷык иаҳа аамҭа азнаганы иазнеитәуп ҳәа. Иҟалааит агәабзиара ахьабалак, ахәыҷқәа рзын адунеи есымша илашазааит. Имариоу зҵаараӡам ари аус, аха ҳнапы злаку аҿы ҳгәы камыжьӡакәаны, иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит, ҳәарада, ааӡаҩ, арҵаҩы лус уи даара иҵаулоу уацхыроуп. Араҟа аус дуӡӡа шьҭоуп, раԥхьаӡа иргыланы ааӡаратә процесс аԥхьа игылазароуп, аҵара аԥхьа. Иҳалшааит, иҟалааит аҭагылазаашьақәа бзиақәа. Исҳәарц исҭаху, иахьатәи ҳаамҭазы иҷыдоу ахәыҷқәа ҳәа рзаҳҳәоит ҳара, нас маҷк иҷыдала ҳазнеиртә аҭагылазаашьа бзиа ҟалар даара ибзиан ҳәа исыԥхьаӡоит. Излаҳалшо ала ҳаҿуп, гәкамыжьрала, аха иара амҩа иқәҵазар маҷк, дара еиҳа ирзеиӷьхо ашҟа ҳкылнагап ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас аспециалистцәа аҵыхәтәан ҳдырраҭара хыркәшо абжьгарак аҳасабала зегь раԥхьаӡагьы иргыланы иҟаҵатәу, иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ҳҳәынҭқарраҿы иаҳа хылаԥшра рымазарц, иаҳа ҷыдала ирызнеитәуп шәҳәеит, убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡагьы иаҭаху. Зегь раԥхьаӡа исыԥхьаӡоит, иаҭахуп аилкаара. Аилкаара абарҭ ахәыҷқәа ҷыдарас ирымоу, иашазнеитәу, иаҳҳәап, имаҷу буклет ҳасаблагьы. Абас ателехәаԥшраҿы, иара убыс дара ахәыҷқәа ирзеиԥшу агаджетқәа рҿы аҭагалара, адырбара еиуеиԥшым ахәыҷқәа шыҟоу. Ианыдҳарбалак, еиуеиԥшым ахәыҷқәа шыҟоу, рдунеихәаԥшышьа шеиԥшым, рҟазшьа шеиԥшым, рхаҿсахьа шеиԥшым, убри ала ишызаманоу аԥсҭазаара. Избанзар, ҳазегьы шәҳахәаԥшуазар ҳаиԥшӡам ҳадкылашьа. Уи иҳәатәуп, ари иашаӡам ҳәа, ари иашоуп, идырбатәуп ишыҟоу азин, агәаԥхара абарҭ рҩызцәа ауаа зегьы рҭыԥ аԥшаара аԥсҭазаараҿы. Убри рҭыԥ аԥшаара аԥсҭазаараҿы ирыцхраатәуп, ҳәарада, убри аганахьала еизырҳатәуп, сара сгәанала, аҵарадырра убри иадҳәалоу аган. Аҭаацәа рахьгьы, арҵаҩцәа рахьгьы, ааӡаҩцәа рахьгьы, зегь рахь иҳаларҵәаны, имаҷу, иҟоуп, имаҷу буклетқәа уаҩы уажәы ирацәаны даԥхьаӡом акагьы, убас иҟоуп аԥсҭазаара, имаҷу иаҳа, аха имаҷны азнеишьагьы маншәалахоит, сахьалоума, знеишьалоума, ишыҟоума, ишеилкаатәума, иҟаҵатәу абри аамҭазы, иҟаҵатәу егьи аамҭазы, ирыцхраатәуп арҵаҩцәа, ирыцхраатәуп ааӡаҩцәа, азеиԥш школқәа, азеиԥш хәыҷбаҳчаҿы, избанзар, арҭ рҩызцәа иоуа ахәыҷқәа даҭахуп адефектолог арҵаҩы, адефектолог аԥсихолог, адефектолог алогопед, алогопед аԥсихолог мацара иакәымкәагьы. Избан, рызнеишьа рацәоуп, ирыҵаҳәалатәуп са сусураҿы сзықәшәо еиԥш, убарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа аныҟоу ишрызнеитәу, ишрызнеитәу анырзеиҭаҳҳәалак, профилактика ҳасабла аус анаҳаулак, иара иҟало лҵшәа иалҵуа аусура аасҭа апрофилактика ҳасаб ала, аларҵәара ҳасаб ала инрыдаҳгало, иаҳа лҵшәа бзиахоит, иаҳа иалҵуа ауадаҩрақәа маҷхоит. Ҳрыцхраароуп, избанзар, ишылҳәаз еиԥш, абри аҩыза ахәыҷқәа рҿы аус знапы адгылоу арҵаҩы, урҭ ргәы аартуп, рдунеихәаԥшышьа мариоуп, акы ада акоуп ҳәа иҟаӡам, убри азыҳәа сгәы иаанагоит, урҭ ашәарҭадара иҭагылоуп, ахымҩаԥгара аганахьала, аиҿцәажәара аганахьала, уҩыза хәыҷы дужьар ауеит ишуҭаху, унапахьы дааугар ауеит ишуҭаху, дареи дареи рыҩнуҵҟагьы реизыҟазаашьақәа иалҵуа алҵшәа анырзеилымкаауа рацәоуп абжеиҳараҩык, убри азыҳәаны, абас иаҳҳәозар, ибзиоу аларҵәара, просветительская работа иаҳҳәозар, мҩаԥгатәуп, апрофилактикатә усурақәа мҩаԥгатәуп, ҳазнеишьақәа арҵаҩы ицхраатәуп, ааӡаҩы ицхраатәуп, убарҭ реиԥш иҟоу ахәыҷқәа ркласс аҿы иҟоу аилкааны, иалкааны, ашәарҭадара агәыԥ иаҵанакуа ахәыҷқәа ирымоу еилкааны, азнеишьагьы ирыҵаҳәазар, цхыраагӡа духоит сгәы иаанагоит. Уи азҵаара иахьа зегьы ҳазцәырҵуеит, ҳгәы иаанамгат, иахьа зегьы кәаԥӡа иҟоуп. Иаҳҳәозар, ахәыҷы акгьы змыхьӡакәа ԥсабарала иизгьы аԥсҭазаара убас иҟоуп, ашәарҭадара уанҭагылоу, убри ахьиоу акатегориахь уи ианагаргьы ауеит дабатәызаалак ауаҩгьы. Иаҳҳәап, убарҭ аинсульт зыхьуа, уажәы аинсульт даара иҿыцхеит, ахәыҷқәа ашықәса, 10 шықәса зхыҵуа инрыхьоуп. Нас убырҭгьы рызнеишьагьы даҽакхозароуп, убыс иоуп аԥсҭазаара, убри азыҳәаны шаҟа ҳдыруа, шаҟа ус адаҳуло, убасҟак ҳԥеиԥш ҳаԥхьаҟа ибзиахап ҳәа соуп, избанзар, иахьатәи ахәыҷы уаҵәтәи ҳԥеиԥшуп. Уаҵәы ҳԥеиԥшуп, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар ҳрацәаҩӡам. Дарбанызаалак ахәыҷы, дарбанызаалак ауаҩы ҳара ҳзы дҷыдазароуп. Дарбанызаалак ауаҩы сгәанала ҷыдала ҳизнеироуп, дҳадаҳкылароуп. Убысҟан иҳазцәырҵуеит еиуеиԥшым ацәанырра бзиақәа, сгәы иаанагоит, ачҳарагьы, алшарагьы, аҭахра, убри аҩыза аус анапы алакра. Аамҭа иҳаднаҵоит. Аамҭа иҳаднаҵоит, ажәакала. Сгәаанагарала, абас иҟоу ахәыҷқәа азеиԥш хәыҷбаҳча рымазҭгьы, аҭаацәагьы хәыҷык ирзыманшәалахон, ахәыҷқәагьы рзын специалистцәа дара ирыхәо адгаланы, убыс ирхианы, азеиԥш школ ахь ианнеиуа, иаҳа ирзыманшәалахоит ҳәа са сгәаанагара убыс иҟоуп. Ус иҳаур, аҭаацәагьы ирыхәоит, ҳхәыҷқәагьы ирыхәоит, агәабзиара рымазаап зегьы. Нас иазгәаҳҭарц сҭахуп, шьҭа ҳдырраҭара хҳаркәшоит, нас, ахатәы центрқәагьы аус шыруа ҳтәылаҿы, ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа уахь ирацәаҩуп иахьынӡаздыруа, аха уи ахә ахшәаатәуп, аҭаацәа зегьы ус еиԥш алшара рымаӡам, ахәқәагьы маҷӡам иахьынӡаҳдыруа. Ишышәҳәаз еиԥш, зегь раԥхьаӡагьы иргыланы, хымԥада, ахәыҷы адыррагьы иҭатәуп, илоу иҟыбаҩгьы еилкаатәуп, ишырҳәо еиԥш, аха уи адагьы ихадазар ҟалап ахәыҷы абри ауаажәларра иаларҵәара. Ауаажәларраҿы ушьҭан, иҵегь дандухалак, уи иани иаби, ҳәарада, ацхыраара ирҭоит, аха данеизҳалак, дандухалак, ихы дахәо абри, иаҳҳәап, убри акәзар ҟалап иаҳагьы ихадоу аҵарадырра инаваргыланы. Аҭаацәа, жәаҳәарада, иахьа аиҳараӡак ари апроблема дара рхала ирзынханы иҟоуп, ари аҿы ирыцхраауа даараӡа имаҷуп, сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа аҳәынҭқаррагьы абри ахылаԥшра анаҭап ҳәа. Шәара ҷыдала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәусуразы, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Иҭабуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.